чонның иргі пурунғыдаң читкен ис-пайын, алыптығ нымахтарны ӧӧнінде аймах кӧг тиріглер пастыра ысчалар. Че чоохтап ла алай чазағ тіпчелер. Ысчатханнарның аразында пӱӱнгі кӱнде Алевтина Васильевна Карамашеваны таныхтап саларға сағынчам. Аның алыптығ нымахты толдырғаны кӧңніме тың кір парған, уғаа чапсых паза хынығ истерге пілдірген. Позыңар тыңнап кӧріңер. Чис аралап чир пӱдерде, чилігленіп от ӧзерде, халғахтаң чир пӧлерде, хамыснаң суғ изерде. Ах тасхылдаң суғлар саалап киліп ағарда, тиріг ағас тирбейіп киліп ӧзерде. Кӧк тасхыллардаң суғлар кӧлімче саалап, кӧбіктеліп ағарда, ах хазың пӱрі халбайып ӧзерде, пулут аралап кӱн кӧрерде, пус алтынаң суғ изерде, путталың алтап пазарда, пурунның полза тынарда, алындағы тӧлнің алнында, амғы тӧлнің соонда, пурунғы тӧлнің алнында, пӱӱнгі тӧлнің алнында, пурунғы тӧлнің тузында, иптіг хоныхтың, амғы иптіг хоныхтың соонда, иргі тустарда, хазырыма хаттығ чирде, кӱзіріме кӱпӱр чирде, ах тасхылның алнында, ах талайның хазында, арғалығ сынның алтында, тӧс чирде мал тутхан, тӧң чирде мал хадарған хан Хылыс чуртаптыр. Хамых чонның пазы, ах талайның хазында ах сар аал турыпчатыр. Аалның пазында ах ӧрге турыпчатыр. Ах ӧргенің де ханы Хылыс чуртап партыр. Хада хонған інейі Ханархо аттығ полыптыр. Ах чазаа толдыра малы ах сірге чіли анда чайыл партыр. Ады адалбаан, хор солазы хығырылбаан, 3 частығ оолағы полыптыр. 3 частығ оолағын 60 алып хадарып чӧрҷең полтырлар. Алевтина Васильевна Хан Мирген алыптығ нымахты 1 час чарым тохтабин изере чоохтирға тимде. Пу нымах саблығ хайҷы Макар Константинович Добровтың толдырғанынаң пазылған. Пӱӱл ағаа 115 час толарҷых. Пу Хан Мирген нымахты Макар Константинович Добров харахтаң уян кӧрҷең кізі полтыр. Ниме, матлама чоохтапча. Ол чатхан хахпин ысчаң полтыр. А иди чатхан хахпин чоохтапчаң кізіні чазағ ысча тіпчең полтыр. Нымахтың полтызын, тілібістің пайын хайдар толдыра читірбинчең полтыр чон чахсыға. Харахтаң уян даа полза, мында кинде тіде пазы Хакасия істінҷе, ибзіндегі чілеп прай хайын чӧрҷең полтыр. Иди устаҷаң полтыр. Мин аны хыр махтапчам, анҷа чӧсті чағын аларға. Нымахты кӧрбин чоохтапчатхан кізі позы чахсы пілчетпес пе, хайдағдыр ол улуғ нымахты прай пӱкӱле паста тударға. Алевтина Васильевна Хан Миргенні 2014 чылдаң ӱгренерге пастап алғам тидір. Анда даа тахпахчыларның чыылиинда оларны алыптығ нымахтарны ӱгренерге кӧӧктіргеннер. Хайди даа вот Игорь Фёдорович анда Хызылғар узугда чоохтаан, 14 чылда полды ба, анаң алғам, ӱгрен сыххам, анаң сығара. Июнь айда хайда даа айтыс поларға кирек полған. Аны ӱгренчем, ӱгренчем. А олар аны сығарбааннар. Ӱгренерге хатығ полған, пір кӱнде, кӱннің сай таңда кӧместең ӱгренчем, ӱгренчем, парха чахтаң одырчам. Парха чах позы алынча ойнапча, мин пазох, ам иҷем харығ полбинча, харығ полҷаң кізі чоғыл, ӱгренчем, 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 тігі дее чоохтапчам. Анаң 15 минута хайзын чоохтапчам, час кӧр салчам, анаң чоохтапчам, чоохтапчам, ухлаан. Сӧстерді истілдіре, пілдістіре чоохтирға даа ӱгренчем, ӱгренчем. Анаң мында Тун пайрамда Игорь Фёдорович чарытча, 40 минута чоохтапчам. Комиссиядағылар че, тус чоғыл, 1 час харағға парча, асхынах. Пірсі че андағда 20 минута, пірсі 15 минута, че сағынчам, пастап алим, андағ тархызын позым пілчем. Чазаа толдыра чоохтапчам, чоохтапчам. Анаң хайди даа піди хайбаам, кӧрзем, анда сцена кистінде иреннер толдыра турчалар, пастарын ӧрі тутып, чу тыңнап парчалар. А мында кізілер толдыра тыңнапчалар. Чоохтаам, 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 но хызырғам ох, олар 20 минута пиргеннер, мин хызырғам, анаң тоосхандох чоғыл, Илья Прокопьевич комиссия тоосхан, Топоевич писать. Турып салғам. Хайдағ чапсых полды, хайдағ мағат истерге. Пісте «Хан Мирген» алыптығ нымахтың ӱзӱгін анаң андар искіреңер. Ам пірсінде Ханы Хылыс талай хасты ти. Хустап парарға тайға хости, аңнап парарға сағынча. Анаң 60-70 алыптарны чағағ пирчеттір, чағыпчаттыр. Оолағымның харазын хадарыңар, кӱнӧрткізін кӱзедіңер. Ну, харах албин кӧріңер. Мин парирбын, ам чӧрібісті, талай хасты ти. Хустап пари, тайға хости, аңнап пари. Паяғы 3 частығ оолах ааллар ла ойлап чӧрчеттір. 60-70 алып ол оолахты хадарып, ай соонаң чӧрчеттір. Ааллар ла ойлап чӧр, оолах арғалығзының ӱстӱне сығар ойлапчаттыр. 60 алып хадарып сӱрізіп, ай соонаң ох сӱрісчелер. Анаң улуғ чобағда чоохтасчаттырлар. Пу паланы сӱр-сӱр майых парирбыс. 3 частығ оолах арғалығзының ӱстӱнде інек улиинче чоон хара тас чатча, аның кӧреткізі кӧле чадыбысты, узаачых полыбысты. 60 алып ай соонҷа сығып, ол оолахты кӧріп, че пу ам иирге читіре узир, піс тее тынанҷаң охпыс. Оолахты ибіре хазаа ла чадыбыстылар, узупчалар. Харах табызы Хан тигірге истілче. 60-70 алып халын уйға кірібістілер. 3 частығ оолах харағын азып кӧрче, че узуғлапчалар. Ағырин кӧлҷе чыл парыбысты, арғалығзының ол саринҷа чыл парыбысты, анда азах ӱстӱне турып, хахтан чоохтанчаттыр. Че, хайди піди 60-70 алыпха хадартып чатчаң? Позым пілгелі парып кӧрем. Ах талайны хасты ти, ин, мари, Ах талай хайдар ахча, хайдар кірче, кӧрерге парып кӧрем пилтірін. А мин алти чоохтадым сӧстер иртіре. А мин аны ӱгренмеем, прай изере чоохтирға. Анаң кӧртіпчем, абан нимесчем, анаң пазынча, у, читер. Хайда парып тіпчем ирді мин аны. Хайди ӱгренмесчем. Тива, анда мин частапчам, харахтаң хомай кізі. А хырбинчам, кӧрбинчем, частапчам. А нымах хығырарға. А хынча оларға нымах хығырарға. Туста ирткен. Ну, хығырдым, чатчам, чатчам, тіпчем, чатчам. Ам піди сағын одырдым че. А хайда, хайда мағат пу нимеге чайалған кізім полтыр минің пу хонған, хада хонғаным. Аха. Аны пу ипчім зе уже 60 час ас парған же. Я, улуғ кізі иди алыптығ нымахты ӱзӱгі чох піди без конца чоохтирға может, частар может чоохтирға. А пірдее чирде сӱрліктірбин апарарға кирек полча. Махтапчам мин аны уларынаң. Арсентий Акинович паза Алевтина Васильевна сӧбіре тӧстеп, 40 чыл артиинаң хада ынағ чӧптіг чуртапчалар. Худай салған хоных тіп чарас чайрапча. Армияның отпускадаң килчеттіхем. 71 чыл полған. Абаканда автобус, Ағбанда автобусха одырчам. А пасха автобустар полған, кічіҷек, тунчухтығ. Одырғам. Пір хыс хыринда одырыбысхан, местобысха чіли, иди орта килібіскен. Аха. Ам чоохтас парчабыс, уғаа хынығ чоохтас килчебіс. Хайда парирзар, тӱзе парим. А мин Харағай парында, адым Аркадий. Аркадий тіпчем. Арсентий нимес минің адым, я, Аркадий тіпчем. Я. Полған, полған. Аны читі кізі хыйға. Чоохтасхабыс, чоохтасхабыс. Читем. Хыныбысхам мин ағаа. Вот хайди, чоохтасхан, я, чибіргі частығ пала где-то, я. А мына 17 частығ полған полар ол времяда. Ну, школаны ала турзын. Параң, отказ апсхан. Мин тӧӧде тӱзем, анда парам, туғаннарым, наныбызарым тіпче мин, я. А мин тіпче, парбазым тіпче, Харағай парында. А ноға отказ апхан тіп чоохтап пирем ме? А, чоохта. Ноға, кізім пар вроде, тіп чоохтапча. Анаң иди чарых парғабыс. А соонаң, ну, ниме, армиядаң килгебіс, тоғынчабыс, чуртастар парча, чуртас турбинча, ол чуртас парча. Хайдағ даа чирде пазох тоғас пардыбыс. Я, пазох тоғас пардыбыс. А таныспинчабыс піс. Адың хайда? Аркадий хула. Адым Арсентий только минің. Ам Арсентий полча, ам Арсентий пол парғам. Ноға ра частапчам уже аны килгенде, я. Арсентий. Ой, ма, бата. Ну, паза танцыйбыс, хада полчабыс, я, театрларға пар килчебіс, киноларға пар килчебіс. Ибзі ағыл килгем мин аны, 5 чыл пазынаң ибзі ағыл килгем. А записной книжка полған солдатский, пістің андағ, мындағ. Анда адрес, нименің, ӧӧрезінің адрезін пирген ол мағаа. Анда кірезің, а мин кірбеем. Сазы мындағ ох узун полған, кил парғанда, а мағаа кӧзітче, мына тіп, минің солдатский книжкам. Анаң ноо ниме теезің кӧзіт алғанда? Анаң мин тіпчем. Алығ нимес кізі чоохтантыр. Чир ӱстӱ тарғанах, чир ӱстӱ тоғылах, кізі кізінең тоғасласча, тағдаң тағға ла тоғаспинча. Піс иккелең тоғас пирер 5 чыл пазынаң. Анда даа ынабаам, а мында тоғаспаам. Ам хонса. Анда даа Аркадий полча, ам Арсентий полча. Хайда улуғ кізі чоохтапча. Ол тіпче, чуртас салған хоных тіпче, часпинча тіпче. 5 чылҷа пазынаң сірер тоғасхазар, чуртапчазар тіпче. Анда даа ынабаазың тіпче, вот, Худай салған хоных, ӧӧркелер салған, ол часпинча, Худай салған хоныхтаң час полбассың. Час полбассың. Хайди чалалған тегі, чобалалға, ӧрінерге, кӧдірінерге, иди чуртирзың. Пілче чоғыл аны чуртас хайди парар. Хазых ла, хазыхтаң артых пір дее ниме чоғыл пу чирде. Чоныма чоохтапчам. Матап айғазыңар, пос тілінмең чоохтазыңар, палаларыңны ӱгредіңер, уятпаңар пос тілінмең чоохтазарға, хада полаңар, чӧптіг полаңар, ынағ полаңар, хайраллаңар, пастазыңар пу чир ӱстӱнде. Алыптығ нымахха хыныстызың ӱкӱліңе кічігдең салыл парған. Матап абам, иҷем че хайға піди, нимеге килзе че піди, апарзаң хада, удаа чӧрче, турадаң тураға, андох узы пирҷең полғам мин. А мин чатхан хоостыра, чатхан хоостыра узуҷаң, исчем, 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 кічіҷек пала. Может, 4 частығ, может, 3 частығ полғам. Может, 4-5 частығ полғам. А всё равно узы пирчем даа. А хаҷан тоозылған, иртен турғанда, че, палам, тур, парам. О, кізілер уже турлап чӧр, уже таң атыр, таң піди чатыр. Комодайда позын чатхан сапчын искем, а ноо нимезін оңнабинча, мин анда сарбах полғам, анда даа. А, искезің, че, талаан полтыр ох. Я. А пістің туста ол саблығ хайҷа полған ол комодай. Комодай Карагайда чуртаан, аның чылының сары кӧскен ол аны. Мин аны оңнапчам. Сарбах тузындағызын кізі ундутпас. А пістің ане ох, чатхан сапчын кізі чағын, чӱрекке чағын полча полар. Найла чағын ниме, как будто позыңның істіндегі ноо нимеңде ниме че, позыңның, я, позың тӱстерің ниме ісінге тӧӧй, хайда даа ол. Тибіретчі кізіні чатхан ам даа матап тибіретчі кізіні. Хайҷы Апанис аҷабыс, Бурнаков Апанис Семёнович, ол пістің хости чуртаҷаң. Удаа кірҷең. «Хабар» газета аны-мыны пасчалар, «Ленин чолы» ол туста тыҷаң піс кічігде. Класста чох, а, тіпче, хозапча, али піске ам на тадарда хығыр пирді. А мин пір класс ӱгренчем, ікі класс ӱгренчем. Олар мин улуғларыбыс, тігі дее хығырға пала ӱгрензін, тілі айланзын, учылар че чохса. Книганы, ой, газетаны хығыртырҷаң. Наа ла хығырыпсам, Апанис чаа килді. Анаң олар улуғ чоох чааға кіріпчеңнер. А ол ниме, хайлаҷаң, тахпахтар сарнаҷаң. Олар піди тросины тутчаңнар, ины чайғыда ӱлӱкӱнні. Ой, мағаа улуғ ны, оларның ны хыринда ниме чӧрчем. Апанис чааның ны хыринда от салчам. Чахсы ис полбинчам за, піл полбинчам, ол хайлапча, сарнапча, алыптығ нымахтар че. Анаң хатап сурапчам: «Аран чолат хайди полды, Апанис чаа?» Ағам мині састапча, хыйа парча, харығ полба, аның соонаң чоохтап пирем тіпче. А мағаа улуғ ны, че, ағамның кистінде турсачам, мині хыйысча, пір мынартын ойнирға парып. Пу пала піске ле сырбасча, ойнирға парбинча, олардаң ны хада иди алысчаңмын. А іҷебіс че, Таисия Васильевна, хайдар тахпахчы полған. Мының нимедір полза, тура ла сағынма ла тахпах тіпсе, син тахпах пирдің, ол син исте ле тахпах тіп пирер. А мин киле-киле килгенде, хайди 34 частығ даа полған поларым. Хайда-да тахпахтазыннарын исчем. Анаң позым алынча истіп ле ал, піди нандырчам, айғасчам, анаң кем-де тіпче, а сағаа айтыстырға чӧрерге кирек. Хайдаң тіпчем, ол тахпах тіпче, тіпче, мин чарымызын истім, чарымызын испедім, а ниме теңер тахпах тиим, мин пілбеспін тіпчем. Анаң иди кӧктір, кӧктір чӧрчелер. Иҷезі тахпахчы кізі полған аның, хайда, хайда. Аны пілчең поларзар, я. Таисия Васильевна Бурнакова. От пилтірінде чуртаан. А піди дее піс ис халғам мин аны. Сыны читір салза, ай кистінең даа парбаан. Ол сӧсті иткен минің прай чӱрегім айландырыбысхан. Хайдағ ӱттіг, хайдағ чітіг, хайдағ орта. Ол тахпах чардығы. От пілбинчем, мыны сурапчам, пілбинчем. А Тун байрамда, Тун байрамда тарнаан ол аны. Вот прямо ол мин аны ам даа ундут полбинчам, хайдағ андағ найлач хыйға. Арсентий Акиновичтің дее іҷе-пабазы кӧгҷіл чон полған одыр. Минің иҷем сарынҷы кізі полған. Каратин полған. Каратин тіҷең, пічікке харитин пазыҷаң. Ипчілер пала даа полбин, сестін тут, пала даа аптар полҷаң полғаннар. Кӧгенектер, улуғ платтар сыйлап пирҷең полғаннар. Тунда сыйлаҷаң полтырлар. Я, хайди-хайди полған. А частушкалар, ёлкалар, ниме полза, иҷем чох пірдеме иртпеҷең. Прай мының, прай итчең ол тахпахтаҷаң, хазахтаҷаң. Чалҷы полған мында Малаканда. Бондареваны чалҷы. Ханҷа чылларда абамға парғанҷа. Абам тальянка, тальянка гармошканы ойнапчалар, я, мындағ. Олар ол чӱл хайдаң пілген. Я, аккордеон ох салалығ мындағ ниме. Тальянка тіҷеңнер искім, а? Ол тальянка тіп адапча. Ол аның иди ниме иткен. А иҷемнің, минің тоже иҷемнің ох хоостыра андағ ох. Ӱні пар аның, мағаа сарнапчаң. Пу тахпах тадар сарыннарына. Ханҷа даа исче. Мин ол чох та полбинчам мин. Мин сарыннарға ӱнетін ирепчем постоянно. Кӧмес ахча чыыбапчам. Одырыпчам. Ағбанзар концерттерге ам даа чӧрчем. Алнында первый ряд, второй, третий ряд одырчам. Тыңнапчам. Я, тахпах, особенно тахпах. Айтыс полза, чітіг сӧс. Я, чоохтас кізінің чітіг сӧзі хыйға сағызы. Аны мин ол чох, ол чох чуртап тиген меге сидік. Мының алнындағы айтыстарны сағысха киріп, амды кӱстіг тахпахчылар кӧп чоғыл тіп хомзынызынаң ӱлесче ол. Айтыс ол тартысынзар, име хырсапс нимес, а піди сӧс пыласханы, хыйға пыласханы. Вот анызы чоғыл. Вот анызын кӧдіріп аларға надо. Ӱгредерге кирек. Ӱр ле чарабинча. Піс ам даа ӱгренчебіс. Айтыстарға ам сірер чӧрчезер, кӧрчезер, анда пірдее андағ чоғыл ба тахпахчы, сӧс пылас, піди, хайди вот Арсентий Акинович чоохтанча. Андағ тахпахчылар сағам чоғыл ба? Ой, пар, пар, кем ол, Тикабаева Зоя, кем ол, Кирилловна. Зоя Кирилловна, тігі Арыштаева Вера Иосифовна Тун пайрамда халғанҷызы мында, Асхыста чазыда, сағай чазыда полды, хайдар мытып тахпахтасханы, о, хайдар мурсығлаң, олар сынап тахпахтасханы, айтысханы. Анда оларның алнында Кызласовтағы Мария Михайловнаның хада, кем полды, Курбижекова Алевтина Альбина Васильевна. Олар таа мытып тахпахтасханнар, мурсынған, поғдар хыпчы, муутчым, тахпахчылар пар, пар. Аннаңар тіпчем зе, чииттерді ӱгредерге кирек. Алевтина Васильевна позы айтыстарға ӱр ниместең чӧр сыххан. Пастағы чорығын піди сағысха кирче. А тахпахтарға томам кӧктер полған, тидір, широда тахпахчылар айтыстарға параң, тидір няням. А субботаға, а суббота позырах мин пала кӧрбинчем, че, тіпчем, маңнығда парарох аны широзар, ханҷа чыл полды, иҷем чӧргензер, иҷем чӧрген чирзер парарға, тіпчем. 66, 67 чыл полған полар. Иҷем анаң пузинча диплом алған, диплом ам даа ибде хайралланча. Неделя тахпахтастырлар. Ам сағынчам, ол туста тахпахтаң хайди мытып айғасчаңнар, ам тахпахчылар чоғыл, піди килзең, читі-сигіс пар тахпахчы айтысха сыхча, анаң чоғыл. А олар неделя айтысчалар, а харазын тидір, Семен Прокопьевич тидір, ниме, алыптығ нымахчы тидір, хайдағ чапсых тидір истерге, неделя чӧргеннер широзар. Иҷем чӧрген чирінзер, иҷем 4 чылда парыбысхан, наныбысхан пу чирдең. Ам сағынчам, тахпахчы иҷемнең анда тоғазып полчабыс па? Парарға сағынчам, парғабыс. Тахпахтасчаңда, ар хулаам истірче. Піди сарна тидір, хызым, мин саңай ӱркеннең ахсым чапсығым, анаң Вера Иосифовнаға айтысчатхабыс, анаң арығ полбас тиді тіпчем. А піс хайдазыбыс тіпчем. Иди ис салғанда. Андағы чон че хатхырып ӧрісчелер. Олар хатхырып ӧрісчелер, а піске мында тахпахтаза кирек, а мында иди тіпче, анаң иҷем иди сӧстерін чоохтапча, ам аның иди тахпахтап пирдім. Вера Иосифовна анда тахпахтасхабыс, а, ниме. Мин дее иди тыңнап чӧрбеем тахпахтазарға. Вера Иосифовна ох тахпахчылар пу кізі ӱгренерге, ӱгренерге. А иҷем тахпах тирге чӧрче, мин ибде малтаң одырчам. Хайда мин ӱгренерім, хаҷан хада чӧрзе, иссе. Ане искен кічіг олған туста апа низе чахайлаҷаң. Пірее-пірее тахпахтаҷаң. А олған кічігінзі сағыс читпинче, тахпағыстарын пас саларға. Ам, я, вот, апа низе аҷамның тахпағы тіп иди сарнап чӧрче кізі. А чӧре-чӧре кізі чох ӱгренче, сағыс, ниме че. Аннаңар хайзы тахпахтарны Алевтина Васильевна чааҷынға пас салча. Иди чир-суунаңар, Илбек Адалығ чаада махачы чааласхан пабазына Василий Николаевич Бурнаковха чарыдылған паза пасха даа тахпахтарны піске толдыр пирген. Сарын иди, ана, мында ба чааҷыннаң ала? Хакас чирінде Илья Прокопьевич алғыс сығарған. А, ниме? Михайло аҷаның, Михайло ла тіҷеңнер уже улуғлар. А, Михаил Еремеевич, абазы Еремейдең хада, минің папамның, Василий Николаевичтің иҷезі Арина Андреевна, Михаил Еремеевичтің абазы Еремей Андреевич, олар хада тӧрееннер. Аннаңар піс Михайло аҷаң андағ чағынзыбыс. Ол чайғы тооза, ууҷазар килзе, саразаға ирткен алтапча. Саразаға турада кіргіліксін, турада одыр, хуу ӱгінніг полҷаң ол. Ниме итчезің, Орина пиҷе, вот, иди ле сурча. Анаң иди, изеннер, хуу ӱгінніг турада одырча айзы. Анаң мин ағаа иди тахпахтар пас салғам. Аны, я, ну, мин аны тыңна. Ах тасхылдаң аххан тез суубыс, аймах малның суғы дее полча, алтыннаң аарлығ даа чирібісті ах чарыхта Михайло аҷабыс сабландырча. Хаҷанға даа. Кӧк тасхылдаң аххан тез суубыс, кӧк тағлар аралай ахчатыр. Кӧлбекке чимік айлаҷабыс, кӧбек чирлерге саблан парчатыр. Пӱрлерге пайхазыңнар, парчам тӧстіні толдыра чайхалысчатыр. Паба иҷедең орай халған Михайло аҷабыс прай чоныбысты тиксі сабландырча. Ікі ат пудырыңар сірер. Ікі ат. Арсентий Акинович ідӧк сарнирға хынчатхан кізі. Че ӱгренмеенде, тың хырыспаңар тіп, кӧрігҷілерзер айланча. Мин ам даа сарнап алчам. Я, неделязы иртпинче, мин сарнап аларға хынчам мин. А хайдар ба даа хомзынарға, пу чуртас, раз мындағ чуртас хатығ чух парғанда. На, иҷем чох, 13 частығда халғам. А абам, ну, чааның кинегі полған, пастағы группа полған. А ідӧк матап чааласхан. Абам чааласхан чирлерде чӧріп пар килгебіс, ирепчі. Ржевсер чӧргебіс. Машиназынаң килген андар алдыра. 12 чылда октябрьда чӧргебіс. Чӧргебіс андар алдыра. О, хайдағ. Я, вот иди. Прай кӱдіп салғабыс, ирепчімнің палаларыбысты ӱгредіп аларға. А ундутпинчалар, ӧрінчем. Мындағ даа полза, мам кил парған, больницазар апарып килген, операция киртіп килген, прайым ап пирген, ну, ниме кирек, докторларнаң чоохтасхан. Ну, ӱгредігліг кізілер чоохтадығ пілчелер олар пу. А піс тее уже зала пасха полчабыс, я, улуғ тусханда. Чоныма сарнап пирем мин. А хырыспаңар мині, хомайлабаңар. Мин Че, сарна. Я, сарна пирерге сағынчам. Хынчин сарынны. Так. Сарығ туп маймамны сайғатпас паанда сурбаспын. Карамашевтер ирепчі чуртас тооза аал хониинда істенгеннер. Арсентий Акинович тоғыста кинінге кіріп, хазиин чідірген. Че олар чуртастың аарына пастырбин, кӧңнілерін тӱзірбин чуртирға кӱстенчелер. Сарын-тахпахтар тізең, алыптығ нымахтар оларның кӧңнілерін чахсы кӧдірче. Пу книга чыхты Хан Мирген, мин аны, ниме, хайда чӧрбин, прай чирде хазых кізілер пар, поезд полза, поезд азылхахчам, ниме, че мағаа, ол мағаа тынанарға, хайди тирге, кӱс пирче. И пірдее ирікпинчезер ол. Че, індіг сағыс чоғыл. Ноға анда нимезінең ирігерге, ол хайдар чапсых, тоозылбас хайхастығ. Алғыс улуғларыбысха, хайдағ чапсых, илбек ис-пай артыс сал пиргені. Сағыс тарапча кізінің. Нымах сӧзіне, нымах пасхан сӧзіне, тіліне чӱрегі чатчаның. Мағат килісче, мағат, мағат. А прай андағ, прай кізінің андағ нимес. Ам пу алыптығ нымах чон айланар на, марығлар идерлер на, пірдее пілбес, палаҷахтарды кічігдең сығара. А пілемін, сағып табығ, паза, син позың паза. Чоныбыстың улуғ ис-пайы алыптығ нымахтар чуртасха айланар ӱчӱн халғанҷы туста тоғыс апарылча. ХакНИАЛИ-ның учёныйлары алыптығ нымахтарны алынҷа кинделернең сығарарға кӱстенчелер. «Ине тілі» чӧрім палалар аразында марығлар иртірче. Хакас филармонияның «Ӱлгер» ӧмі алыптығ нымахтарны улуғ сценаа сығарча. Кадышевтің адынаң культура кіні айтыстарға нымахчылар марин кирче, паза даа пасха тоғыстар парча. Че чонда Карамашевтернең осхас сӧбірелер пар даа, хакас чонның алыптығ нымахтары хаҷан даа чітпес. Хомға паспаан даа сурбабын. Хынған хызымны албаан даа, хызыл чорғымның тӱспебин. Сағаа сарнапчам, хынғаным. Ика, ика. Я, чудап таа пардым. Ну, иди пардым.